Io, se dau tekivu qito mai na se gone. Tekivu matata mai na timi na Gospel Primary. Curuma cake sara tiko mai na timi ni Suva, na Suva Cats. Io, yaco ga na timi Suva mai cegu tu yani. Io, na levu ga na vabi na mavoa, na qito rakavi na mavoa. Kena ka ni vuli tale ga i vale. So gauna ke sega ni toso vinaka na ka ni vuli, sa dau vakatatabu sara ga na ota na vakatara tale na qito. Io, na challenge levu ga vei au na injuries ga, na mavoa. Dua na marau levu, tara levu. It was an honorable moment for me. Very proud. And I knew it's not gonna be easy. Especially it's Super Rugby. It's not Deans or Skipper. So I knew I had to step up in some way. So, yeah. Matai, au kidacala, au veiririka vakalailai. Io, au qai vakasamataka au tereni tu mai vata kei iratou na taciqu qo, vica na vula. Io, marau tale ga vaka niu sa kacivi meu lai qito. Io, kila mo na solia kece noqu, kua ni lai rere tu loma ni rara se taqaya tu. Sega, au dau tadra wale tu ga na qito dua na timi lelevu vaka na Crusaders, Hurricanes. Au sega ni mai namaka sara ni na mai lewena tu dua na timi vaqo, na Drua. Dau dina ga na ka lalai. Kua ni vakavuna me dua na tamata vakataotaka na nomu toso. Iko ga kilai iko tiko. Vakarau ga vakalevu vinakita.